Гнесинаа рыхьӡ зху амузыкатә академиа аушьҭымҭа Мадина Кәарацхелиаԥҳа қәҿиарала имҩаԥысыз лконцерт аҿы лбаҩхатәра аарԥшра лылшеит. Раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рзыӡырҩит ҳаԥсуа композиторцәа Руслан Агәмаа, Кәасҭа Ченгелиа, Оҭар Хәынҵариа уҳәа рромансқәа. Аоркестртә музыка ацны Мадина Кәарацхелиаԥҳа иналыгӡеит аԥсуа романсқәа 15. Ахәаԥшцәагьы даара гәахәа дула ирыдыркылеит асценаҿы иззыӡырҩыз. Ашәаҳәаҩ қәыԥш иҭабуп ҳәа ралҳәеит лыгәҭакы анагӡараҿы еилыцхрааз зегьы. Иахьатәи аконцерт сара сзы даара ҵак ду амоуп. Ажәларгьы иааиз цәгьала гәыкала срыдыркылт. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы исыцхраауазгьы, акомпозиторцәа, скоманда, срежиссиор. «Сшәацәажәоит гәаартыла» захьӡыз Мадина Кәарацхелиаԥҳа лпроект анагӡараҟны ацхыраара лнаҭеит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Ари амузыкатә культураҿы аҵак ду змоу лагалоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аилахәыра ахаҭарнакцәа. Ишдыру еиԥш, аилахәыра «Аҟәафон» инагӡоит еиуеиԥшым акультуратә проектқәа шәҟәакы. Урҭ рахьынтә иахьатәи ахәылԥаз изызку Мадина Кәарацхелиа раԥхьаӡатәи лконцерт, «Гәаныла исҳәоит ашәа» ҳәа захьӡу. Уи ҳара ҳзы даараӡа аҵакы дууп, избанзар раԥхьаӡатәи ауп аԥсышәала аромансқәа аԥсҭазаара ахьиуаз. Зеиԥшыҟам апроект ауп, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, ари аҩыза ашәақәа ҩӡамызт, ари аҩызақәа ашәақәа аоркестр иацҵаны аӡәгьы иҳәаӡомызт. Убри азы Мадина данҳадгыла, убри, нас лхәыцрақәа аналырԥш, иаразнак ҳадгылеит ари апроект, ацхыраарагьы лаҳҭеит. Ҳара ҳгәыӷуеит, даараӡа иргәаԥхоит иахьа изыӡырҩуа зегьы, избанзар ари апроект Аԥсны амузыкалтә культура иацхраауеит, Аԥсны амузыкалтә ԥсҭазаара арбеиоит. Аромансқәа зегьы Мадина Кәарацхелиаԥҳа бжьы цқьала иналыгӡеит. Лара илылшеит ашәақәа ахәаԥшцәа ргәаҵаҟынӡа анагара. Даргьы иҭабуп ҳәа рнапеинҟьабжьқәа акыраамҭа ихсыӷьуамызт. Ашәаҳәаҩ қәыԥш лаԥхьаҟа гәҭакыс илымоуп ари аҩыза аконцерттә программа лыманы Аԥсны анҭыҵгьы дықәгыларц. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.